Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, ta erogi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Idigim magat ni Juan Tamad. Sadot ni Juan Tamad. Gapo iti kinasadot na, uray dagiti naganak na, kat saan na akayat at tulungan, kadagiti trabaho da iti talon. Ultimo kanen, kandanum na, payawat na pay kadagiti naganak na. Gapo iti daytoy a kinasadot na, kanayon nga agunget ti inana. Kasapulan kano, amasursuro ni Juan Tamad ti agtrabaho. Iti may sangal daw kat. Mapaya nga agungunget ka man ay bakit? Ay kasano ajak agunget kat nagmalmalumanan ang nagtugtugaw ni Juan. Ay mom lang aron ti kinasadotnan. Ay iso asaan nga agbalbaliw da jay nga anak mo, gapuken ka. Saan mo't akasta, ah? Ay nalakay, bagbagaam dya anak mo. Tano saan latang agbalbaliw? Nasaysayat langan apumanaw. Anya? Ha, ikam ngamin iti pagnakman na. Juan Baro, apay anakaida ka dito'y sirop ti bayabas. Ororayit ngamin na matinag di bunga ti bayabas, tatang. Dayjay naluuman. Anya? Masadutak nga umuli, tatang. Ay na, masadot ka kuno nagababalaang dayta. Mabalin mo tagaw atang. Masadutak ka manggawat, tatang. Ay, unay kan Juan. Agbalbaliw ka ka din. Kasanaw numadaan kanto niti pamilya. Kasta ka kadilatan ngagnanayon. Tatang? Ikatam day tanga ugalim. Tuladen na kami kaninanang mau ang nagagad. Oh, Juan! Itay ka pa yan nakaida dito'y sirok ti bayabas ah. Bumangon ka ditan. Orayik pa matinag di nalo mabayabas. Sa dino ti papanam? Inakagaram ah. Asino tarmom? Ni Maria. Diyan nga kaubingan tayo ang nagpintas di taabagatan. Kasta ka di? Di mo pa siguro nakita ni Maria niya. Uy, nagpintas itan. Isungin nakman arman. Tandaan na, Maria, anak ko. Rumbeng abak nang ti pakiasawaam. Saan na di marigrigat lang? Unay kay lakit din ayan nanang. Awan mo tibak na nga agar-aram kanya. Ay kataddan to ah. Saan ka nga agana? May bagarabiin, Maria. Ay, kastamat kan ka dino. Sumarag ka. Dino, sakpay agtugaw ka. Adda kayat ko amaamuan kan ka. Anya dahi tanana? Ado ka diti ornong maun. Ha? Baknang ti kayat ko pakiasawaan ni Maria. Jay adda balay kan nalawa adagana. Nanang. Ay aguli magka Maria. Kasaritak pa'y ni Dinaw, sakbay nga agaram kan ka. Baknang gayam ha? Dino. Kumusta ti panagaram mo? Nadismaya ako. Apay? Baknang kano ti kayat tinanang ni Maria maasawa na. Anya? Sa anak mo na baknang. Awan mo't nalawa adagami. Iswadya kon armon ni Maria. Mangbiro kaklagan iti sa baling arman. Nalawa ati nagatayo, Juan. Tinawid ko pa'y dayta kadag iti naganak ko. Nalawag ayam talaga. Manipod ditoy. Aging ga ijay. Ijay panda. Kasta ti kalawa ti nagatayaw. Ang daksang gasat at awan mo't mang trabaho. Jakon kabalan talakaya kon. Ay na. Si kalaha nga intinamnamak. Ngam di mo mat kayat yag trabaho. Kayat mo mat yag tugtugaw ka naguloldag.
Kaya't ko ti bumaknang tatang. Apaya di mo nga ron trabahuan ti daga. No kayat mo ti bumaknang. Tatang? Ado ti bumakbaknang gapo iti kinagagat da, Juan. Tandaan abday ta. Naskan ngagpapintas ka na imbag, Maria, anak ko. Tapno at dabak nang ang makasirpat kan ka. Kitaan nyo man ti bistidak. Bagay ko kadimat laang, nanang. Ay na, bagay mula unay dayta, anak ko. Nalabaga, abistida. Rumwarak ita, nanang. Mapanak iti ayan nagiti gagayim ko. Aganad ka iti papanam, ah. Ni matuwan jay lumabas diti balay. Ay sus, saan mo nga ikaskaso dayta, Juan? Awan ti maganab mo iti dayta lalaki, gaputa sa do. Ay so, saan mo nga isem-iseman? Ang mga no panunutin na nga gusto ka kankwana. Nanang, kinaubingak ni Juan. Iso adidak lapdan nga umisem. Ay, lakay. Anya man nga tan ti aramidon ni Juan ita nga aldaw. Ay, mapanman nga tan agid da ijay sirok ti bayabas. Kat urayan na amatin nagtibunga na. Ikarkararag ko. Asapay ko bata agbalbaliw di Juan. Manang! Tatang! Apay, Juan, Barok. Ayan ti arado. Kada di kamarin, Ananum ti aradaw. Mapanak agaradaw, tatang. Anya. Jay nuang tayo. Kasapulak dyan nuang. Ay, nakapagod, Ay, podno ka di tinangag ka. Uy, nanang. Rugi akong ti agarado, tapno bumaknangak. Ay, karkar na, Ay, agam, ay imangan ka pa nga umuna, anak ko. Sakbay amapan ka agaradaw, tapno napigsa ka. Saan nanang? Umay naktulangan balunan. Kayat ko timang rugi anasapa. Papa na, Maria. Mapanak man itayan dagiti gagayim ko. Ay, na yan ang nagpintas ka, Maria. Saan ka mabalin nga, Armain? Gaputa sa anak abaknang. Ay na, naupay kan sa adagos iti imbagakan ka ni nanang ko, Awanti ka balak iti biyag. Ken sa anak maikariken ka. Ha? Iso nga uri gusto ak unay ken ka. Awan mabalinak. Ado tinakla at iti panagbalbaliw ni Juan tamad. Ape anak ko nayo ti kasta, nanang. Kat no iso ka nun timang taltalon iti dagada. Ay kat nasaya at ano gimagatan. Apay nga ta. Ada siguro plano na itibiyag, nanang. Sa bagay, nasaya at matano nagbalbaliwan. Rumbang laeng da ita, anak ko. Si kamot na ita, Juan. Okay. Agpaiso ka diti makit-kita. Apay ka di. Aguray ka. Pudno gayam tagwarwaras adamag agimagat kan. Pudno. Ay. Awanan di sigo da Juan sa daw. Tapay, nagbalbaliw kan? Kaya't kung amin ti agaram ka ni Maria. Anya? Apay ngagkatawa ka. Nagngato magayam ti arapap mo niya. Agayatak ka ni Maria. Hindi pa ilaan. Itatamo ko na niya ti kayat na iti may sa lalaki. Aramidak ti amin. Tapno, magustuhan nakmay. Iti kasta. Matungpal ti arapaap ko amang ikasarkan ko na. Nagmula ni Juan nga anak ta bakit? Ay, sapay la kuma, ta saan ama pa, ay iti tarigagain na. Kunaken kuha na. Pati pan nakapaay ket pasag ti biyag. Iswasan arumbeng ama uma. Anya ka di ti arapaap na, lakay. Manggag kumit akayat na nga agaram ka ni Maria. Diyan napintas abalasang. Wan, iso ka na o ti pagduyusan ti riknana. Ay na anak ko, uray ka di rabi kat agtrabaho ka latta.
Wan nanang. Tiyak kayat nga damasaya nga oras kan panawin. Ang amrabiin Nasken kumamait nga ginanakan. Agi na natumot lang. Apa man namalpas dagiti rumbang nga aramidag. Ay, talaga nagbaliw kan anak ko. Ngam talaga nga agayat ka kan ni Maria. Wan nanang. Idi pa'y lang dito ariknak para kan kuana. Nukas ta nga road. Masapol nga ibagam kan kuana tipod no amarikrik-nam. Tauray no agurnong ka iti ado a kwartam. No saan mo mat ama ibaga tiriknam kan kuana. Ay awan serbina. Wan nanang. Rugya akong taagaram kan ni Maria. Oh, Juan! Ay nasi kamot gayang barok. Nabayag nga inururay ka nga umayag pasyal. Inururay dak, nana? Uwan, mala, umunag ka. Agyamanak, nana. Mala, agtugaw ka. Taisaganaan ka iti merienda. Amok ani Maria tirantam. Ay mabit lang tayo baka. Ay, Maria! Maria anak ko! Umay ka, tanda sa nga ilaym. Mabit lang, nanang. Ay umay kan! Saan mo kumaapagurayan ni Juan? Kunak no saan mo na masangot ti umay pumasyar diti balay Juan. Apay kit din nasaan. Kanayon ka matin abisi iti taltalon mo. Maria, imayak ta kayat ko tagdaton kan ka. Ha? Saan ako na ni Juan sadot ita? Addan masakbayam kanya. Ha? Agpaiso? Uwin. Iso asapay lak uma, taaklunan nak, Maria. Napudno ti panagayat ko kun ka. Kat siga ti makagapo, no apay ang nagbalbaliw akon. Agyan! Kasi kaskasan! Agyan! Juan, siya kung ti kararagsakan na babae di tirapaw ti daga. Oray siyak met, Maria. Kat ikarik. Ayatin ka. Aging ka si bibiyagak. Ikarik dayta. Gapo iti panagbalbaliw ni Juan Tamad, dimmoras ti biyag na. Ken natagikwana ti babae nga arapaap na nga ayatan. Naragsak ti binukulda a pamilya. Kat insuro na dagiti nagbalin nga nakda asaan anasaya ti sadot. Anas ken laeng ti panaggagat tapno ti biag guminawa. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo.
Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.